Өбүгэлэрбит бу ыйга балаҕаннарын оҥостор буоллахтарына, биһиги билигин эмиэ уһун унньуктаах кыһыҥҥа бэлэмнэнэбит. Оһох оттуутуттан босхолонуу бу биир тыын боппуруос буолар. Биһиэхэ студияҕа кэллэ Павел Павлович Емельянов, олох-дьаһах коммунальнай хаһайыстыба государственнай унитарнай тэрилтэ производственнай техническай салаатын начальнига. Үтүө сарсыарданан Павел Павлович. Дьэ бу өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн дии чааһынай дьиэлэри киин ититэр ситимҥэ холбооһун бу буолбута иһин хас даҕаны сыл буолла. Төһө дьиэ дьэ бу холбоммутай бу сыллар тухары туох үлэтэ бардай? Итии ситимҥэ холбонооһун 13 сылтан хаҕаламмыта. Хас сыл буолбут уйалата? 5 сыл буолбут номно. 5 сыл буолбута. Түөт хайысханан үлэ барбыта. Ол бастакы хайысха комплекснай холбооһун диэн өйдөбүлү киллэрбит государственнай программа буолар. 13 сылтан 16 сылга үлэлээбитэ. Ити түөрт сыл устата 1404 дьиэни итии ситимигэр холбообута, холбоммута ити программанан. Иккис хайысханан буолар биһити ГУП ЖКХ тэрилтэ нэһилиэк администрацияларын кытта софинансирование ньыматынан итии ситим тутааһына. Ити нэһилиэк администрацията материаллар ГУП ЖКХ үлэтин оҥорон биэрэринэ. Ити хайысханан 14 сылтан уһэтте сылгылы 4403 дьиэ итии ситимигэр холбоммут. Онно үһүс хайысхабыт ГУП ЖКХ инвестиционнай программата буолар. 13 сылтан 17 сылгылы төрдүн биир километр итиисин тардан, 135 дьиэни итии ситимигэр киллэрдэ. Онно төрдүс хайысхабыт чааһынай дьиэ индивидуальная заявка түһэрэннэр, техусовияланнар итии ситимигэр холбоноллор. Ити түөрт хайысха түмүгэ 13 сылтан 17 сылгалы 7949 дьиэ итии ситимигэр холбонно. Сыллааҕы ыыпарата где-то балтарааттан 2000 дьиэ сылайа холбонор. Дьэ, үгүс үлэ барбыт, Павел Павлович. Онтон инникигэ тон былаан турар буоллаҕа дии. Ол туһунан кэпсээтэххэ? Оттон бу 18 сылга биһи ити ааспыт сылга хаҕалаабыт үлэлэрбитин бүтэрэргэ диэн былаан оҥостубуппут. Ол курдук эмиэ софинансирование ньыматынан 401 дьиэни итии ситимигэр холбооһуҥҥа былаан ылыммыппыт. Ону таһынан ити индивидуальнай заявкаларынан быйыл 405 дьиэ техусловие уже ылан олорор. Ол курдук биһи быйыл быһа холон 700 дьиэ итии ситимигэр киирии диэн былаанныыбыт. Дьэ бу оһох оттууттан босхолонуу ити мааҕын эппитим курдук биир тыа сиригэр тыын боппуруос буоллаҕа дии. Онон дьэ бу эһиэхэ ситиһиилээх үлэни баҕарабын. Үгүс дьиэни холбоон, үгүс дьону үөрдүн. Махтанабын. Бүгүн Павел Павлович кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар, кэпсээбиккэр.